Hello everyone, bayasong lamsogo norokno chini Khumchak channel o, tai Khumchak channel ni omo puila podcast tai Tripura ni bo puila podcast. Hwnkhe chini podcast ni bumung wngkha Khumchak podcast. Khumchak podcast ni first video, puila ni video o lamsogo norokno ang Amit Debbarma tai ani logi tongo. Ani mung kha Salim Debbarma. Okay. To Salim bai ang tini bwskango norokno logi rwnai, kaisa important topic no tei kok salainani bagwi. Tabuk topic o hapnani bwkhak thangwi tongo, phiya ba topic o hapnani se swkang kwbangma chini subscriber tongo channel o, norokno belai kheno hambai chini channel bai kwrwngwi tongmani bagwi. Tai norokni bagwino chwng tabuk kisa kok salaimung panda twi phaikha, omo hwnkhe podcast tai Tripura ni YouTube ni itihas o, history o Khumchak channel no puila twi phaikha podcast. Podcast. So, podcast tamo norok saimanya khungwi mano, aboni twi chwng aswk kwbangma salaina thangya. YouTube o kwbangma video tongo, podcast tamo naidi. Chwng tini o jaga o kaisa topic twi kok salainai, tamo khe topic o bakhlainani se swkang tei kaisa kok hwnkhe o podcast channel ni eba o podcast show ni naharmung tamo, abo wngkha hwnkhe chwng chini je socially chini somajo nangwi tongmani kwbangma trending topic tongo, abono twinai chwng kok salainai, koklam salainai, chini opinion sanai, chini naharmung, chini buchimung chwng sanai, tai chini takhuk bukhuk kami amchaini ba doli amchaini sohorni phano hwndi borokni naharmung rokbo opinion rokbo chwng naharwinai, o jagao lukurokno saiman rwnai. So, tini topic hwnkhe online class. Online class. So, online class tamo bo? Online class wngkha tabuk corona ni bagwi online class choli tongo. Tamo khe online class means nogo tongwi no pori manai mobile bai, internet bai khe porinani sujog subida online classes tabuk choli tongo. Tamo private, tamo government, joto school o no abo tabuk apply khai tongo. Covid, corona virus manjak hinwi kem khe nokni nokholaiya. Jotono nokni bisingo tongwi no porinani hinlai o online class start khaijakha. Aboni bagwino tini o, obono twino chwng tini salaina phaikha o podcast ni bisingtwi. Okay. Hwnkhe online class manheno WhatsApp, WhatsApp, tai Zoom, Zoom, tai tai direct video call rok. Direct video call rok tei bo khlaijagwi tongwi mano. Kwbangma institute o porirwi tongnai bwsarok eba ba bwsarokni buma buphasong norok saimanai, norokni bwsarokni online class bahai choli tong. Ang je nukma jora twi hwnkhe baksa jaga nukha bwsarokno nogo tower maya. Tower maya. So, phataro ma achuk rwo. Chini kami amchaio to network belai kheno disturb khlaio. Abo bo chwng nugo network maya kaham khe. Hwnkhe, acha, hwnkhe tabuk WhatsApp, Zoom eba direct video call khlaina thango mane no smartphone nangnai. Smartphone nangnai. Smartphone nangkha hwnkhe smartphone no rang onek invest khaina nangnai. Acha. Hwnkhe tabuk WhatsApp tai oko tamo hwnai Zoom rok khlainani bagwi smartphone painani bwswk rok nangno? Kom mani no tabuk emne se price high wngwi thangkha. 10,000 above rok le nangwi thango kaham mobile nana thangkha hwnkhe tabuk. Okay. Acha, 2-3 hajar rok bai khe manglak. 2-3 hajar bole sombhob wngmaya bole. Okay, tar mane tabuk online class ni bagwi kwbangma guardian rokno borokni bwsarokno porinani bagwi 10 theke 12,000 ni mobile painai ma rwkha. Acha, online class ki nursery rok bo da ma khlainai? Tabuk nursery rok, nursery rokni last wng koya kho. Khnai kho. Abo kisa swkango ang pori rwmani kaisa student aro bo, abo bo nursery bo pori, online class no khairo hwnwi sai tongo kisa. Okay. Nursery phano se. Okay, hwnkhe jotono no saimano no muchungmani khe online class actually abo tabuk tamo hwnai digitalization hwnwi mano. Actually kaham no, judi no abono successful khe swnam mankha khe online class belai kheno kaham. Tamni hinba kwbang borok to institute o thangnai abo mano hai na. Tabuk to online class wngkha, tabuk nwng oro achuk tong twtwi no America ni phano degree nai mankha. Education degree nai mankha. Nogo tongwi no pori tong mankha na. Hwnkhe porikha bo rwi mano, hwnkhe to ekdik diya kaham kok, phiya ba chini kami amchaio abo bwswk jora effect wngwi tong, bwswk jora kaham wngwi tong, hamya wngwi tong, abono kisa chwng nailainai, tai bahai khe kaham khlai mano abo bo. Mane chini just uansukmung hai da na. Abo opinion chwng Okay. Hwnkhe tabo aswk jora le chwng buji kha je online class khaina thang khe smartphone nangnai, WhatsApp tong nangnai. Acha, tabuk je kwbangma buma bupha chwng tongo, borok bishes khlai jara English medium pori rwnai rok to sana thang khe motamoti kosto mosto choli rwi manage khai tongo, haiphano borok bo onek kosto khe manage khaima tongo. Phiya ba tabuk romdi jara government school o pori rwnai rok, borok to private master ni fees bo rwi manya, school fees bo kwrwi. School fees bo kwrwi. Hwnkhe abo chwng se rwi manya, boi rok chwng thik khe pai rwi manya, hwnkhe borok tabuk 10,000 taka damni mobile pairina thangkhe bahai abo. Ghonta borok din phaio, din phung ai khe kam khaio, sarigo khe mairum pai to bahai khe chalaina kwlai thang bong nogo. Daily no. Borok tai se tabuk a rang khatwi se mobile pai rwnani. Waisa phuru to khwnakha yang Bishalgarh phaisingo. Wngkha buma bupha bwsajwkno porinani bagwi mobile pai rwi maya wngwi wngkha khai thwi thangmani, suicide khai thwi thangkha. Oh my God. Obo to belai kheno kotor issue wngwi thangkha, obo sana thangkha hwnkhe. Tar mane bini bwkha belai kheno dukhu nangkha je buini bwsarokno hwnkhe porirwi tongma nukha, tai bo khe porirwi manliya. Hai da? Abo hai wngwi suicide khlaikha, tamo khe abo belai kheno chaya. Je kunu samung khaina thangkhe problem to tongnai no, obviously suicide to ta khlaijabai di. Mungsa swk babe solution khaina nai di. Abole jodi no manliya hwnkhe 1 bosor loss wngkha. 1 bosor loss wngkha ta, tabuk je corona. Thwimani sele, thwimani sele chao ta. So thwinani thwi ba bai khe chalaina sa. Belai kheno chaya hinwi chwng kha khlaio. So abo hai kebo decision ta najadi, chini Khumchak podcast ni bisingtwi chwng koinai, online education abo thik no kaham no nangmani no, hai phano khlai se maya hwnkhe tai tamo khainai ba ani bwsa 1 bosor loss wngmani kintu ba nwng thwi thangkha, hinkhe nini bwsa buma se eba bupha nwng kwthang tongkhe je porina bwle bwskango, yang thwi thangbai khe bahai khe porilainai ba, thwi thangbai khe hwnkhe. Kwthang tongthang pori manai ta. Thik ase. Acha, tabuk smartphone pai rwkha. Hinkhe online class hinkhe salo bwswk koi ghonta rok class ma khaina. Tai online class bade no a mobile ki bo bo jaga use wngna abo kisa ma nailainai. Chwng kwbangma jaga nugwi tongo, norok nugwi tongbaina. Abo game tabung cherok to game hwnwi kusu addict wngjak. Som somoi game mang. Sida lama rogo nukha khe sida game o mang se hapjak. Class ba bwswk ba khai, bwswk ba khaiya, game o mang se pura bokhorok hopung sapung, horo thuya chaya wi thwngo. Okay. Tabuk je nai nukmani ang. Ang bo je ani mokolo kwlaima jora twi hwnkha hwnkhe, abo o Bangla kok bai sana thang hwnkhe bager name hiyal khai hwnma hai. Abono. Abo swrai swrai khe kok swbai swkruk sakhe to tamni saimanya. Mane bumung alka, o damra huk tang chekra mung thang phano hwnchi di. Je samungni bagwi paijakha, a samung khe asole bwswk khlaijakha saimanya. Phiya ba main ni game o no use. Game o se use wngwi. Tar mane online education chwrairokni porosona nosto wngwi tongo hwnwi nai online education chalu khlai rwma se. Phiya ba buma bupha saimanya hwnkha hwnkhe abo hamya wngwi tongo hai da na bisi. Hamya wngwi tongo chwng nugo. Hinkhe abono tam khlainai. Abo chwng to saimaliya, tam khlainai. Chwng abo parents rokno decision abo to chwng bo kuno saimaya. Tamkhe obosoi online education khe to kaham ni naharmung twi kaham nahar santhai kaham no, ekdige khe kaham no. But borok bai borok malai yang sinai, nini colleagues bai nwng nuk yang sinai, student bai student malai yang sinai, socialize wng malai yang sinai ta. Chwng online education hwnkhe. Nwng online education khe exam phuru rok aswk tam hwnwi sanai ta bo kaham khe nwng exam nai phano swi ri manai. Nwng kuno wngkha bo by heart bo khaina nangliya, poriwi. Mukhosto khaina nangliya. Explanation khaiba bwswk ba borok buji. Kun saimaya abo bo. Hwnkhe plus nwng online twi nono wngkha rohoro. Form wngkha rok rohoro. Notes rok rohoro. A notes rohorma rokni bo clear rok wngya kun phuru. Porina phano kaham khe poribo maya. Atwi rok wngo ta. Atwi rok problem phaio, kwbangma no problem phaio. Hinkhe tabuk tar mane chwng je tabuk smartphone pai rwnani ek hwnkha khe smartphone pai rwnani belai kosto khe paima rwo. Abono belai khe kosto. Hinkhe chwrairok o smartphone no borokni bwkha tongthoknani jagao entertainment se use wngkhugo bisi hai da na. Acha je smartphone pai rwnai buma bupha rok le bwswk smartphone use khaina rwna? Besirbak chini o tribal ni bising hwnkhe besirbak kom no. Besirbak maya mangno besirbak. 10% ya 20% rok se parents rok wngkha Android phone use khaina. Chini je wngkha tabuk o, tabuk swk jora twi o 80% ni bisingo. Tai rok khe maya mang si. Hinkhe bwsa smartphone bai tamo khlai tongkha abo to saimanya. 80% se maya hwnkhe 20% to abo to job khainai, job khainai rok manai rok ta borok khe. Job khainai rok. Aborok thani khe tongbai, aborok khe tei saimano. Aborok bisingo kisa yang boyes kom khe boyes kom khe to bo bwsa aswk goliya kher khailiya bwle tomo thwngwi tong, tomo thwngya tong. Just free hand rwi rwkha. Bwswk rok cholino tai omo corona ni bwswk rok tongno bahai. Corona ni obo thapswk phano se kuno koya kho. Acha tabuk baksa school khulokma nukmani khe tabuk to government bo kisa school khulokna chalok. Khulokha. Borok haikhe bole din ba din increase wngwi tongo hinwi sao. Plus bahai obo khuluk khe bole bai khe khulugwi rwkha. Ang tao khe school je khulukmani, government school khulukha. Khulukmani borok thangmani buphang tola rogo class khailai photo rok nugo. Photo rok nukha. Facebook o photo rok nugo. Mane buphango kasajak, student hatal hatal kasajak, bukugo mask thupjak. Mask thuplaijak khai. Okay. Jak to baksa teacher to mohai khe phano khlai tongkha. Thik ase, hwnkhe chwng chini main topic hwnkhe online education. Online education. O je English medium, aborok khe tak phano khulukya kho, aborok khe tak phano online tino class choli tongkho. Aborok khe. Online twi class cholimani hwnkhe borokni wngkho bo wngya wngwi thango. Borok bai borok malai khe je borok taisa wngkho, ago sio wngkho. Mobile twi mang nwng, mobile o mang habwi tongkhe borok kaisa wngkho hai wngwi thango. Kun phano saimaya hai, borok bai tongkhe kok sanai. Borok bai borok malai tongkhe je kaham khe kok salai tongo. Saimaya thango ta na. Saimalai. Tar mane online logi offline bo nango. Nango. Offline se sobse bisi nango sana thangkha khe. Borok bai borok socialize, borok bai borok mili thana khe o chwng to tamo nai somajo tongnai borok, somaj bai khe mili thana thangkha khe yang ma borok bai borok nuklai tonglai. Online class kisa khlai khe game kisa thwngkha, online class kisa khlai khe game kisa thwngkha. Hwnkhe bo kamini borok rok bo tongliya, saimanliya. Saimanliya. Hwnkhe kong thango ta hai diba? Abo ta. Thik ase. Borok bai borok malaiya wngwi thango. Bujilaiya wngwi thango. Borokni wngkorok. Hao bao saimaya kem khe. Haino sajeng sajeng sak kaisa simi tongwi tongkha ta. Acha, hwnkhe tabuk baksa tongo buma bupha, network tamo hwnai mobile smartphone bo use khaina rwngo. Khaina rwngo. Tai borokni nogo smartphone bo tongo, kwtal phone painani kok kwrwi. Bwsarok bo kisa misa game thwngwi use khlaino tongo. Tabuk borok network mayani kunu problem rok to tong, bahai tongo, belai se network problem. Para bisingo to network. Kongsa mana phano dai nok bisingo kun phuru phataro soi se kongsa kongnwi. Aswk khe abo bai khe wngkok khainai ba. Tamo nai class khaina hwnwi le. Class khaina phano se onek wngkok. O baksa class khaina buphang saka rogo thangwi khainani, buphang saka rogo se wngkorok mano. Network rok mano kaham khe. Buphang saka se ma khlai sinai. Ma khlai sinai ma tamo. Game thwngma bo chaya ya chao, but som somoi ya, mane just tamoni sanai abono. Nwng professional, profession khe talna muchung abo alka phaio. But nwng abo haino thwngo, but thwngmang tongo, wngkha education khe wngkha ya. Education bo tongna nango, aboni sate sate no borok ni thani. Hwnkhe se borok siwi nwng teibo agong manai. Tai o online ni class bo, bor sana thangkhe online class, sana thangkhe naisingna thangkhe chama bo kwlaio, chaya bo kwlaio. Overall chwng jodi naising naikhe hwnkhe chini kami amchai hwnkhe kisa hamya. Chaya ta, tamo khe online wngkha network kaham khe se maya. Ek hwnkhe network maya. Maya. Mane jara khlaina muchungnai khlai bo mano, abo hai borok bo network bagwi problem. Network problem. Education thik khe maya wng tongo. Abono. Tai jara rang puisa kwrwi hwnkhe to kosto khe mobile pai maya rwkha, aro bo thang rwkha. Pai maya. Mobile pai rwmani pore bo borok aswk sincere bo wngya hwnkhe bwsarok bo aswk kuno online o mang use khaiya ta, alada alada bebohar. Thik ase, hwnkhe tabuk chwng chini final message tam rwlaini, opinion. Chini online class ki choli tongthwng na tamo hai? Choli tongkhe le wngya online class mang bo. Online class mang choli tongkhe le chini wngkha bo tamo hwnwi aswk wngkoi maya ta, tamo hwnwi educated awareness aswk wngkok maya ta. Sudu nwng sana thangkhe do nasikma sim bai siki maya. Niji kwlai khe se sikio. Jemen mane nwng saka tei simi je abo pori tongkha, abo kuno gana bo kwrwi. Hachal matwi bo baksa online class khai tong. Yang chawi tongo nogo. Yang naisik ya aro saimaya aro just mute khai tonwi rw. Yang video on khaya, video bo mute o tonwi rw. Hwnkhe yang khe tong ta haino. TV rok phan nai tongkha, wngkha phan nai tongkha. Ayang alka phan nahar tongkha ta. Alka phan kok sai tongkha dolok bai. Dolok bai kok phan sai tongkha. Yang online class o tong, hwnkhe khlaijak wngwi thango. Hwnkhe kaham khe bo to yang online class o kono boni kos kwrwi, bo just join simi khai tonwi rwkha. Aro to group o wngkha wng bwlai, class wng bwlai, group o. Emni mwkhang ma nukjago. Mwkhang kun phuru nukjak phano wngo. Mwkhang nukjak phano wngo. Aro kwbangma mane Zoom o to eklogi bwswk jona, 20-30 jona eklogi join khai mano, tei se khai mano. Abo to janja class se, jotono. Baksa class o 50 jona tongo, 50 jona student tei teacher join khai mano. Hwnkhe Hwnkhe Abo khe abo baksa ani logi no nukha ani bhatija song rok gana tongphuru oro haino berai tongo ai wngkogwi naisik simi haino naisik ya just pocket join simi khai tonwi rw. Khe o guardian rok khe tamo khlai tong? Guardian rok bo saimaya ta, guardian rok le gana kwrwi bwle. Tar mane obo online class hisabo effective wngna thang hwnkha khe, guardian gana achugwi nai bini bwsa khwnaya tong. Abo nai tong hwnkhe teisa chao nai da. Abo hai khe chanai teisa, tei kisa saima, mane bo time o borok bo do, borok bo saimana nangnai bo time o bo class wngnai. Bo time o bo class wngnai bongni. Abo routine kaisa, guardian rok routine saimana nangnai. Routine to tongna hapheno borok wasung kojak ya ta, borokni bo besto tongkhe borok wasung koya na. Hapheno borok saimana nangnai, abono je nogo guardian tongnai, abono tei saimana nangnai, bo koita o bongni class wng online rok, koita o bo subject wng, hwnkhe aphuru ma naikolnai ta. Hwnkhe aphuru no effective wngnai ta. Acha, tabuk online class to suru khlai rwkha, romdi online class to choli tongo. Choli tongo tabuk. Teacher rok khe obo ki school o thangwi de borok online class maintain khlai na nogo tongtwtwi? Nogo tongtwtwi ni abo. Hwnkhe tabuk teacher rok ni bisingo, bises khlai je government teacher tongnai rok bisingo online Zoom meeting khlaina kwrwng bwswk rok bangna? Abole aswk kwrwi. Borok bo aswk kaham khe le wngo khaimaya online ni. Physically je hai wngo online tei aswk khaimaya borok bo. Tabuk ang je saimamo jora tei kwbangma teacher tongo, borok Zoom meeting khlaina swrwngya, Zoom app use khlaina swrwngya. Sign in rok khaina rwngya. Hwnkhe tarpore hwnkhe nogo tongwi nai. Hai diba? Boni bo to kaham khe tower maya, hwnkhe bini khorang se khwnaliya. Khwnaliya, lag wnglaio khorang. Kwchak kwchai phaio. Tabuk to jotono motamoti jekunu jaga samung khlainai rok, jara business khlai tongnai rok bo kwbangmano chwng online khlai mano. Agi bo kwbangma online to choli tongo. Hapheno aswk wngya ta agi. Tabuk khe to online simi chwng thangsi. Online simi chwng thangsi. Thik ase, hwnkhe tabuk overall sana thang hwnkhe online chini bagwi chini bises khlai Tiprasa rok bagwi khe kisa hamya nungwi tongo. Hamya nungwi tongo. Education makhano problem, fake problem wngwi tongo hai diba na. Teacher rok bo kaham khe khlai manya. Hwnkhe examination rok bo to tabuk online examination choli tongmani. Tabuk nugwi tongmani tabuk to. Online 1 hour ni bisingo swi rohorjaknai rok. Omo BBMC, MBB, Women College, Tripura University, oro choli tong bwle tabuk exam rok. Online na? Online class o puila puila phuru simi wngkha online class. Aino nono notes rok rohorkha. Koyekdin pore khe boroni chup kunu wngliya. Just tabuk haino exam ni bagwi question rohoro. Nono nwng swiwi je jar phano naisik phano swi rohorkha, a phaita. Hwnkhe abo onekta assignment hai. Assignment joma rwma hai. Assignment to naino swio. Naino swio. Borok naino swio. Tei joto mansak naithok khe swio. Hwnkhe 100% pass. Haino wngnai ta, 100% pass. Ang khwnama khe tabuk mane final semester rokno simi offline exam nanai hinwi khwnao. Hwnkhe online tai rokno khe bebakno pass khai rok bai sinai internal no nai no. Hwnkhe corona phainai tam khlai rwkha hinwi education system o. Education system no pura horsani horono change khai rwbaikha, o koyek mas ni bisingo no change khai rwbaikha. Bises khlai chwng khe makhano khoti wngkha ta. Chini to network bo kaham kwrwi. Hwnkhe smartphone pailainani abo bo kaisa belai kotor kok. Belai kotor kok. Tarpore guardian rok aswk kaham khe siyani bagwi bwsarok smartphone no soi jagao simi bebohar khaiya. Monoranjan simi chwng tongsi. Monoranjan simi se. Hwnkhe class to wngya nungya. Wngya nungya. Abo kwrwi khe bo choliya. Hwnkhe kwbangma school rokno ang koyekta nukha, kwbangma school rok borok offline bo notes rohoro. Guardian rok thangwi nai ma naharo, hwnkhe guardian rok thangkheno attendance wng thango ta. Abo sao, chaya wngya bo kaisa. Notes rohorma bo, rohorma bai simi bo wngya. Explanation bo rwna nango aro. Explanation to tabuk online ma thangsinai. Abono. Hwnkhe tabuk WhatsApp twi rohorkha romdi. Kwbangma jagao ang nukha je baksa baksa print khlai mano. Print khlai mano. Tei print khainani bagwi bini extra khoros tongo. Khorsa tongo. Hwnkhe tabuk xerox khaima bai print khaimani kintu bo khorsa, print to khorsa bisi thango. Jekunu dukano print khaijaknai bo tongo, xerox khaijaknai bo tongo. Print khaimani per page o bisi thango. Bo jagao thang hwnkhe guardian rokni khorsa bo teisa bisi thango hwnkhe online class khai phano o notes rok rwmani hwnkha hwnkhe print out khlaijak rohorkha hwnkhe chakhamu ta. Print out. Aro aje borok rohormani aro a jaga bo chapsa chapsa phaio kun phuru bongni mobile hinwi le bwswk photo bai singkhe, photo bai singkhe scan bo ya bo photo taisa WhatsApp twi rohorkha hwnkhe photo ni quality quality ekbare hwnkhe aro bujiya bo wngwi thango. Nwng kunu lekha kaisa kusu lekha just bujiya. Tom tom jani swi rohor borok. A photo bai rohorma bagwi scan khaijak hwnkhe abo saphiro, scan khaijak hwnkhe nwng kari tongo, but borok to photo borok bo baksa borok o file scan bo khaina, scan bo khaina rwngya bongni mobile o apps tongo, scan khaijaknai kwbangma apps tongo. Borok khaina rwngya baksa teacher borok just photo click khaikha nono send khai rohorkha. Aw, thik ase, actually scanner bo tongo. Abo hai rok bagwi apps kaisa suggestion ma rwnai. Ang o apps no khub kaham khe use khlai tongo. Kaham khe mane ang bisi kolokma romani use khlai tongo, age ang official rogo bo makhano use khaikha. Ekdom clean, pura poriskar, xerox khlaima hai khe kanai. Xerox khlaima hai kanai. Photo bujak no bo abo nwng scan khlai mano, tai photo direct bo abo tei photo buino scan khlai mano ta. Abo ang use khai tongo. Clear, clear scanner hinwi nai. Jekunu borok abo use khlai mano. Nakhe ko description o link ri rwnai ta. Borok Clear scanner ni link, Play Store o thangwi download khlai mano. Obo bai download, obo bai scan khaikha hwnkhe bomo subida naidi aro bebak ni A4 size o scan wngnai do. Hwnkhe nwng photo phan bukha, photo buthani to chwng bebak jaga ni adjust khainai maya. Tabuk romdi, chwng kono ekta no photo bukha do. Photo bukha hwnkhe rom tabuk letter. Rom tabuk oro duita option tongo. Kaisa hwnkhe gallery o thangwi bo nwng tubui mano. Chwng tabuk offline ba norok YouTube o aboni twi nangkhe video chwng khlai rwano. Tabuk ang camera o thangkha. Ni camera on wngkha. Camera on wngkha hwnkhe ang tabuk photo bunai romdi. Ang tabuk photo bukha do. Hwnkhe photo bukha. Hwnkhe slow wng tongkha. Photo bukha bwle, tabuk abono nanai. Select khaijaknai ta. Select khaijaknai ko border area. Bwswk jora tei ani page size wngnai. Ang photo buphuru to kwbangma phano khobjagwi mano. Hai phano ang select khlai nai mano, tabuk ang sudu computer ni screen simi nakha. So screen simi phaikha iko. Tabuk omono ang original hai khe bo tonwi mano, photo hai khe tonwi mano, tabuk docs, documents o rwkha hwnkhe omo pura xerox hai. Document xerox hai wngwi thangkha ta. Xerox hai khe thangsinai, hwnkhe tai obo clear wngkha ta. Clear ekdom, clear pura. Hwnkhe pura xerox hai. Teacher rok bai obo belai kheno nangmani kaisa teacher rok bagwi bo nangmani borok. Clear scanner, Play Store o thangdi, clear scanner description box o chwng description o ri rwano. Hwnkhe omo belai khe nangmani. Tai o jaga tamo nwng jodi no o scan khaijakno print khaikha bwle, aro kuno tola rogo tabuk tamo se wngkha watermark bai wngkha. Watermark. Mane tabuk nwng cam scanner rok bai khaikha hwnkhe tola watermark rok scan by cam scanner hinwi kao tola o. Watermark ta. Watermark hai bongni logo. Logo. Yabo kaya ta tai. Oro tai kuno phai kaya ta. Free advertise rok kisa misa phai mano abo to joto apps no tongo abo bai se bongni income wngo hwnkhe ba. Jak hwnkhe omo kaisa jara teacher rok tabuk phano online class khlaima tongkho, scan khlainai, photo buinai, student rokno rohorna nango hwnkha khe, chini recommendation hwnkha khe app kaisa tongo, Clear Scanner do, Clear Scanner hinwi tongo, Play Store o thangkhe manai, chini ro link tongo, a link twi bo thang mano, direct bo thang mano, abo kaisa. Abo kono paid promotion ya, abo paid promotion ya, abo bo. Ang ro chajak kha use khlainai, hwnkhe bas. Omo hai ta. Hwnkha hwnkhe aboni pore teibo chwng kok salaite salaite nangmani topic rok phaikha hwnkhe chwng sanai. Tai tamo salainai? Tai. Tei kaisa hwnkha hwnkhe online education, tabuk online je Zoom meeting khaio, podor pod khaio. Obo to bebak live class. Hai da na? Hwnkhe students rokni subida ni bagwi tabuk romdi kuno student a time o bo class se manjak maliya. Manjak maliya, kuno Hai phano o je class no recording khlainai YouTube joto school ni kaisa channel wngkha romdi. Ba a teacher ni mungwi subject wise channel phano wngkha. Mo hai khe YouTube o ri rwkha hwnkhe onek chao. Actually online education system no tabuk government jodi naikhe, kuno private school jodi naikhe hwnkhe teibo effective teibo better khlai mano. Obo khe ang je uansukmani ta, buchimani bai khe male tabuk romdi joto teacher, joto subject, joto topic no kaham khe phwrwng manya. Maya, maya. Joto nini kaisa expert area tongo. Expert area tongo. Hai diba, baksa ongko kaham khe phwrwng mano, baksa bigyan kaham khe phwrwng mano, baksa Bangla, Kokborok, baksa geography kaham khe phwrwng mano. Abono. Hinkhe baksa kaham school o pori phaijak hinkhe bo phwrwng mano, bo kaham wngo. Tabuk romdi kuno ekta teacher, ekjon teacher, khoroksa teacher, maths o expert. Math. Hinkhe tabuk a school department theke bono twinai sudu topic by topic, topic by topic video khlai rwkha ta. Sawa bo. Hai da na, government ni je education department ni wngwi nai kaisa YouTube channel rwkha. O jaga o protek subject, protek topic ni expert teacher rok. YouTube o riya phano wngkha bongni nijini bo, bongni school ni to nijini website tongo. Website tongo, a jaga o bo ri mankha. A jaga ri rikha no. Ebale mohai bo khlai mano je, tabuk tamo sanai, bono a video directly send khai ri mano. Tei diba? Abo kaisa tools wngwi thangkha education ni. Nangkha aboni bagwi paid bo, pay bo nai mano kisa misa expenditure hisabe. Hinkhe pay nai khe chanai government sector o hwnkhe. Hinkhe tabuk romdi bwskango khe asa khlaio mohai rok wngmano online class, tabuk class miss thangkha. Class miss thangkha. Haphang bini logi video tongo. Tabuk a time o bo manjak manliya. Bo abono download khlainai kha ta. Korokha hainai naiokha. Korokha hainai naiokha. Hinkhe actually abo belai kheno effective wngna hinwi ang kha khlaio, hai da na? Wngnai, wngnai, motamoti. Chawnai abo recording khaijak ta. Recording khaijak. Abo ta student se bwswk bo seriously na abo se matter khaio. Abo to mananai student wngwi bo jodi no bini life o stand khaina muchungo, education o teibo grow khaina muchungo, abo thana muchungo khe to bo seriously mananai. Seriously to mananai. Abo to kun khaina kwrwi. Serious nai khe joto education jesa phano wngdi abo waste no thango. Waste no. Abo kun khaina kwrwi. Kun khaina kwrwi. Hinkhe omo se online hai diba? Abono. Hinkhe online o sudu tini class khaikha, tini kuno ekta ekjon teacher class khaikha khoroksa. Hinkhe boni class paikha. Hinkhe abo tei kwmai thangkha, tam tam thangkha, saimaliya. Saimaliya, to notes bo koya khaya. Actually, notes khai di le sa borok phiya. Nwng yang student notes khaya, khai tongo, simi se bai khe saimana ba bo teacher bahai nukya bo. Notes ta khai tong. Ulo buini yaktwi rok sanwi nao. Buini notes, buini yaktwi bo tongo, attend khai tong class, but notes khaya. Buini yaktwi sanwi nao. Hinkhe tabuk mohai khlai mano romdi khwna, romdi khwna, phungni 8 ta o time schedule khlai rwkha kaisa, oro romdi Kokborok subject class wngnai. Hinkhe o borokni to subject wngnai mane no routine bo tongnai, khwna tam topic discuss wngnai. Hinkhe a topic no twi already website o video available khlai rwkha. Hai diba? Tabuk jodi no kunu chwrai rwngya hwnkhe para o to masa masa to kisa misa to website visit khaina kwrwng tongo. Borokno video khlai rwkhe ebale a teacher rok video download khlainai rwi hoka. Omo naigra de. Tin bar jora twi ma nainai. Nainai oro nwng mohai mohai note khai di. Hai diba na? Tabuk jephuru live class wngnai online. Live class wngphuru khe swnglaikhe. Swnglaikhe. Tabuk doubt tongkha hwnkhe nwng swngmankha tam teacher no. Note khai di sakha hwnkhe je note khaina nang abo bo note chagwi ma phunuk sino online o. Asa khlai mohai khe khlai khe teisa effective. Omo khe sa phinai. Doubt tongkhe nwng abo swngmankha ta jephuru live wnglaio. Hwnkhe chini tinini online education o Khumchak podcast. Podcast. Sorry, Khumchak podcast o online education twinai, online class twinai, chini opinion, hwnkhe chwng nukha je online education abo chini para o kisa hamya ni effect wngwi tongo. Hamya ni wngwi tongo. Hai da na? Chwng nukmani para, chini para simi ya, kubuni para o bo kisa aswk manthaya no network. Chini Tiprasa Tiprasa amchaio. Hai da na? Buini amchaio bo wngwi mano. Alka desh rok, alka rajyo rogo bo wngwi tongwi mano. Hwnkhe dati no obo offline o bo available wngnani wngthung. Tamkhe online tongthung. Hai da na? Online tongphano, bono teisa modify khaikha hwnkhe romni tabuk, ang porima jaga o no mohai mankha. Khoroksa teacher, bumung saliya. Bo ongko bujok hwnkhe kunu satro bujiya wngya. Chao ta abo hai kheno. Aske chao. Tak bono whiteboard thepawi nai. Nangkhe o nini tabuk display board phan rwkha ta. Touch khlainai swijaknai jar phan rwkha. Display board phan rwkha eba whiteboard phan rwkha, blackboard phan rwkha, jes phan rwkha, pura kaham khe department thekeno camera khlainai, editing khlainai, bono rikhe online class o tamle editing tongba. Nukjagwi class just nukjagwi class khaikha, paikha video upload khlai rwkha. Nangkhe compress kisa khlaijaknai bepar tongo no video ni MB size kom rwna bagwi ne. Hwnkhe omo hai khe khlai rwkha hwnkhe tabuk baksa teacher thikno bo chakri mankha, job mankha, bo math teacher no wngkha, haiphano bo pogwi thangmani koromani din bo tongnai. Tongo, tongo. Hwnkhe a je teacher kaham bai bo tosma poriliya agi pori phuru. Hwnkhe tabuk bo a class mani thangphikha. Hwnkhe teacher ni bo help wng thango. Teacher ni bo help wngwi thango, haikhe no. Teacher ni bo help wngo, student ni bo help. Teacher bo preparation khaino student no porina thangkha hwnkhe san thangkhe bo haino without preparation bo thangwi phatsa khe porimai je phan ta. Hwnkhe tabuk o jaga government tam khlai man, jara abo hai expert teacher, nangkhe borokno per video o alada payment ri khlai rwkha. Tabuk to sorkari kormochari rok to samung khainai rok to election duty bo khlaio. Tam tam jan duty khlaio. Aro extra kisa misa honorarium mano hai chwla hai diba na. Hwnkhe oro bo o video, online ni video swnamnani bagwi borokno extra honorarium kisa misa rwui khlai ri mano. Reward rwkha borok bo teibo excited wngnai khaina bagwi ta. Popular bo wngwi thangkha bo. Popular bo wngwi thangkha. Plus jodi no government YouTube o available khlai rwkha hwnkhe to YouTube ni to at least jotono tabuk download khaina rwngwi thango. Download khaijak hwnkha hwnkhe horo bo nai mankha, Mane korok kha hwnkhe haino naiman phikha, korok kha haino naiman phikha. Taisa effective wngo ta. So chini Khumchak podcast ni opinion chwng saka, tai suggestion hwnkhe tongnai government thani tai joto private school rok tongnai rok, norok janija website eba YouTube channel khulogwi nai. A jaga o protek subject, protek topic. Protek, each topic ni. Hai diba na, aboni twi nai expert, jara a field o expert, a subject, a topic o expert, borokno tini class khlai mano. Jodi no tabuk teibo oro modify khaina khe teibo khai mano. Oroni student rok bisingo bo expert tongo. Borokno kisa misa baksa kwbangma bigra chwrai tongo, hai diba na, uansuk khe tei phaio idea. Kwbangma bigra chwrai tongo, expert bo, student khub kaham. But borok maya. Ebon bini financial condition belai hamya, rang puisa condition hamya. To oro bono online class khlai rikha. Abo kisa payment ri rikha. Hai diba na? Hwnkhe bono class khlaimani nukhe kwbangma student encourage wngnai. Encourage wngnai abo. Wngnai diba? Hwnkhe teacher rok kwlai khlainai ta bo jaga bo mistake khaikha. Hwnkhe obo practically bo phwrwngnani bagwi bini skill bo grow wngwi tongkha. To teibo khlai mano. Hwnkhe tini chwng aswk kholok laiya. Jotono no hambai chini Khumchak podcast, chini Khumchak channel o phaimani bagwi tai joto kwrwngwi tongnai rokno haino hambai rwo. Chwng tini mo tengkha mani chengwi thangkha. Bwskangni salo chwng teibo mohai important topic twi kok salainai. Online class no twibo teibo salainai. Borok swngkha hwnkhe salainai ta. Borok jodi kuno online topic no twi borok kok thai tongkha, bongni kok swngnani tongkha chwngno. Obono twi chwng kok tisanai phainai dino. Borok swngwi mano chwngno. Okay. Norok comment section o. Hai diba na, comments khai di. Hwnkhe chini sai rwdi, comment khai sai rwdi. Nongni opinion tamo norok bo sai di mano comment o sangwi swi. Abo hai ta comments khai di. Hwnkhe tamoni sanai tabuk podcast chwng je khulokmani. Obono twibo bahai wngjakha. Abo bo sadi. Hwnkhe chwng oro tam tam modify khai man, abo bo norok sadi, norok sai mano abono. Chwng chesta khainai, try khainai je teibo kaham ni sai kaham khlainani. Hwnkhe jotono no hambai. Tai kwtal jodi no channel o phaikha norok dati dati subscribe, like. Yes, subscribe khaidi, like khaidi. Tai share bo khaidi. Acha, bell. Bell icon, bell icon bo sina ta pokdi. Hwnkhe bell o tabuk tongo option je tamswk kamo all information. All information. All o rwdi do, all o rwkha khe chini karon Khumchak channel mo sudu podcast siming ya, chwng oro entertainment videos manai. Phainai dino, phainai tongo. Comedy show rok bo phainai, chwng try khai tongo, norokni bagwi tubuphainani bagwi. So, entertainment, educational, motivational bebak manai oro. Manai. Omo all in one hinwi mano. Hwnkhe chwng try khainai. Hwnkhe ang khe Amit Debbarma tai ani mung khe Salim Debbarma. Salim Debbarma. Chwng bwskang salo haino hai tei kaisa topic twi norok bai kok salainai. Tei kaisa topic tei kaisa video tubui phaiyasak jora norok kaham kwrwng tongdi, tei chini channel bai kwrwngwi tongdi. Hwnkhe bar bar naidi, bujiya hwnkhe bar bar naidi. Bar bar nai tongdi daily no. Hwnkhe aswkno pailai sinai hai da na? Pailai sinai. Hwnkhe jotono no hambai. Jotono hambai. Kaham kwrwng tongbaidi, kaham kwrwng tongbai thung, tei kaisa video o haino hai datino malailainai. Malailainai. Acha, chwng weekly bwswk rok video? Weekly kaisa rok tabuk. Weekly kaisa rok chwng try khainai. Kaisa rok try khainai. Hwnkhe aboni yagulo kebo jodi chini podcast o manjakna muchung khe, abo rok bo option rok phainai, tiyar tongdi. Kebo kuno opinion share khaina muchung khe, phainai ta. Chwng twrwk twrwk abo bo nainai. Jotono hambai. Hambai. Hai da na, kaham kwrwng tongbai thung. Kaham kwrwng tongbai thung, tinini bagwi aswkno. Khulumkha.